Zion gam nomil ding kagel le, lungmonna umlou India gam sunga. Dalhang teng hoiva bangin leng tange, Asia gam Jordan lui chunga khun. O, akin jinge kalei hinkho. Lenna gam theng lhun kal in mil nai tem, leiset genthei le kana mun hi. Manipur sung toh nilhum tahen, Zion gam galdona bon umlou. Jaling teng changna nem chunga khun, jan mangin mu nge lenna gam lou. O, akin jinge kalei hinkho. Lenna gam theng lhun kal in mil nai tem, leiset genthei le kana mun hi. Kipa ume. Khat kaphone a mati jang te. Kipa ume. Program. Date 25 August 2025, aphat 10:30, amun Green Hills Resort. Conduct chu kei Ora Sontak kahitan. Welcome speech eineipeh diu Nu Ruth, Chairperson, Beth Shalom Vengnom. Welcome song, Beth Shalom B Vengnom Nute. Tehillim 104, Chairperson B Vengnom hung hintin. Tehillim 126, Chairperson D Phailin. Aban le Seder hi eilead peh diu Nu Yafa Tungnung hung hiding ahi. Program chu hichan a ding chun phonlhahna hi nei ing kating. Amasapen tah in welcome speech eineipeh diu Nu Ruth, Chairperson, Beth Shalom Vengnom phat kahin pe e. Ei suhbung hitpeh u, ei sepa pa Sem ahin, ama amasapen in thangvahna sangpen pe masa u hitin. Tuni hi, tuni nikho hi sotna pat na chu ana kigel ahitan. Khatvei beh jong hi eiho atam jong, atam behseh jong i um pouvin. Pa Sem mapuina jal a hiti hi kasei nom in, kipa um kasa mama jeng in, a community tina mi tam thei pen hung ding kinom ahin, hijongle tulai chu toh le tham boi lai ahin, ahithei khamkham in mi hicheng hi i kisuto uvin ahile, lungdam jong aum in, kipa jong aum in, i kisuto nalou hi asot tan, masang lai phat chesa lai a chun, hiti chun Nu Miriam ama chun sponsor eihin bol jiuvin, muntin gamtin a hin ana kiche jin, hiti chun akho akho hin kikhop khomna hi ana um jingin, itiham khat na lha hi imacha jong kipol khomna, kiman khomna jong, ahi a hijongle i kihet nu le hita chu ngailu tah a i kihou diu. Akoi chom i um pouve ti chu avel avel a kahin sei nom ahin, nabonchau chunga hin, akho akho a, ahung khom ho jouse, keiho in ahi ding bangin, Shalom ana bol jou hih jongleng tuni hin keiho Beth Shalom nupite ho khel in nabonchauvin Shalom kahin bol e, kakhut jet lam kahin tungin na. Hiche chu ka phat chaina hi henlang, seikhel, seival a um ahile, kingaidam un ti keima phat chu, hichan chu hung hita e o. Kipah e. Welcome song sa ding Betsalom, Vivengnom, Mungte. 104. Pakai in athilsemsa khohsah. O ka lhagao Pakai choi-at in, O Pakai ka Pathen, na loupi behseh jenge, jabolna ponsil in na kisil jin. Lal loupina na kijen e, khovah chu ponsil bangin na sil in. Van thamjol jong ponbuh sona na sondoh ahi, twipi chunga na thulnoi jol na chamin. Meilhang jouse kangtalai bangin na mangin, lhaving nei bangin khohui na kithohsah sah ji e. Khohuipi hi sottol len na nei in, mei le meikho jong na ginbol in na pansah e. Leiset jong akhum kon na tunglhun in, kihot linga kibot kang kit lou ding ahitai. Leiset chu ong hom in na tom in, ponsil kikhu bangin na khui. Twipin jong molsang jouse achup tauve. Na pho teng le twipi ajam tan, van na kithinsah teng le alhai lhai jeng uve. Molsang kidoh sang cheh cheh in, na gonpehna mun gei in phaicham ana suh suh tauve. Twipi na khokal lou ding gamgi na sepeh in, leiset achup kit louna din, achup kit louna diuvin na bolpeh tai. Phaicham dunga twisam na putsah in, twi ho chu mol le lhang kah kah lung uve. Gamlah gamsa jousen twi ho chu adon un, gamlah sangan ten danglounan anei uve. Akom dung uva jong chunga leng vachate abusan, thingbah lah vachaten la asa uve. Munsang na chenna konin molsang jouse twi na chap jin, na thilbol hi leiset lungna achim lheh e. Gancha neh din hamhing na pousah in, mihem in lou a bol din hampa louhing jouse na khut in, leiset na neh ding akimu din na bol e. Alung na chim a don din lengpi twi na sem in, maijol sel a kinu din thao na bolpeh e. Alungthim hahsatna dinga an neh chang lhah jong na semdoh peh ahije. Pakai thingphung jouse twi akichap nou jing in, Lebanon kedar thing ho jong akichap nou jing e. Thingphung dunga vachaten bu asauvin, chah thing chunga vakam ten bu asauve. Molsang jouse gamgel ho chenna ding ahin, songkul dung jong kolsate kiselna ding ahi. Kum kihei chin melchihna lha na semin, nisa na lhum phat akihet keuve. Muthim na semin hiche hi jan ahije. Jan teng thingnoi gamsa jouse alhadoh jiuvin, sakei note saduchatna na kitum tum ui. Pathen koma neh ding akithum thum ui. Nisa sot teng gamsa ho kikhit jiuvin, abuh dung, akodung a kol ji tauve, sachang geh sung nilhah kahsen. Mihem mavai konin na kitoh ji e, O Pakai, nasemsa thil iti tama tam hitam. Aboncha chihna nasemdoh ahin, nasemsa leiset adim tai. Gal lama khotwi khanglen ahin, alen in akijal e, asunga thil simset lou adimin, ganhing len le neo adimset e, kholama kong in nei tampi akitolin, akidoupi din nasemsa le van athan jong ahung doh tai. Thilsem hijat hin nang lam jeng avet uva, aphatcha neh diu an napeh ding anga cheh u ahi. Neh ding napeh teng akihui khom lou jun, nakhut nalhana nabah teng antui tui vahset in naneh uve. Namai nasel teng alungthoi jiuvin, aneh diu an nalahpeh teng athiuvin. Leivui asoh ji tauve, nalhagao nahinsol teng akisemdoh jiuvin. Chuteng leichung nasemthah jin ahi. Pakai loupi chu tonsot in um jing hen, asemsa chengse chunga Pakai kipah jing hen. Pakai leiset avet teng akiling jin, molsang dunga tham le meikhu aleng e. Kahin laisen Pakai vahchoi la sang teng, kahin laidam sungin ka Pathen vahchoi la sang e. Kangaito Pathen deilam hi jing hen, ajeh chu Pakai a kipah jing kahi. Leiset a konin chonsete mangthah hen, migilou kilula kit tahen. David Molkoi chairperson, achompa o. Asangpa hi ahile Sijang chairperson. Sorry. Asangpa hi ahile secretary D. D Phailen. Mezzanine hom ding nungah ho hung vo hilanga, Beth Shalom nungah ho. Hung lut jeng vo. Barukata Adonai Eloheinu melech haolam, Borei Negei Minnesota. Lungdei lam hi ham kasem Pathen chule, kapu kapa teu Pathen kei le ka insung mite chu Israel nampi jouse kihinsona thei lampi neipeuvin. Hiche lampi chu jate alom hihen lang, kivetnemna lampi hida hen, phalna uma natohna hihen lang, akiphal lou lampi hida hen, bailamtah a mun hihen lang, genthei tah a muna lampi hida hen, kiphal tah a eikipehna lampi hihen lang, ahing le la eikipehna hida hen. Chuti hen lang hile kapu kapa teu gamthip a manna napeh a nangma kin abol bang uvin, abol bang uvin keihon jong nangma kin bol thei uving katin, na Torah jing thei tavinge. Asemsa jouse chunga neh ding pepa, semsa jouse kivon ding pepa, ama jouse oivana pepa, lungset tah in sem keiho le ka insung mite hi naphatna jal in neihinso theina diu ahi, jachat le minset pumin neipeh hih un. Hinla naphatna khut a kona haosatna le thangkhonga um chu neipeuvin, chutile keihon thilthon peh ho ngaicha pouving katin, mi koma bat jong hol pouvinge. Kakihinso theina diu neipeh u chu, nathutheng Torah thu a kakimanchah theina diu joh hihen lang, Torah le thupeh ho hoitah a kajui theina diu lampi in pang hen. Chule neh ding neipeh u chu, keihon kadohkang chung uva ka insung mite jouse toh jana neitah in ne uving kating, chuteng mi soh in pangtah pouvinge. Midang ho namkol noija um tapouving katin, hinla nalenggam a dinga namkol chu pouving katin, kalungthim pumpin nangma in bol thei tavinge. Lungset tah in Hashem vaichatna thei lampi ho jouse le thil thomcha khat neina lampi ho a konin neivengdoh un, ka insung uva maljin lamdot ding neimusah uvin lang, midang chunga thilpha kabol uva angaicha a um ho thilthon peh kapeh theina diu chule mi thudih lou hon. Ngaijing sung kon nunung ding kon ahi. Kikhol chen uvin phat ahi pet chang. Elo hun le phat thim dungjui, lungset phat hi hung bei kon ahi ta. Leinu tung so le mai lou ho chu, achunga sukang dang chu gin kit lou ding. Lungset phat hi hung bei tale, chungchon a jong um tante. Gibeon kho chunga nisa ding den le, Aijalon phai chung choi va ding den chu. Lungset phat Sijang chairperson achompa KFM Brakha sei ding kou ve. Letpan Veng chairperson asapa Brakha sei ding. Vannoi Pakai, nei na thatna jal in, hiche leiset na nasem in, migim nasem in, akithopi ding jong nasem in, chule numei toh kichen a cha neipe in, thupeh jong neipe ve. Kei kahouhil ho, eihil nauva hi, thupeh hi geisang lou hel a, kasuhkhel poi te, kasuhkhel poi te. Ahi, ei thua un ahi, nalunglei ham, ei kilan, vannoi Pakai le mihem hina loupi tah jal in, ji dihtah chu, apha kilan peh tan, nei chan kei ding kakinem e. Ama chu jaum tah, mi dihtah, mi kitah lou, mi kitah tah le Pathen in jing mi, chule eiho, ama chu mi loupi, lhun Torah mi thunei tah chapa chihna, nangman ji dihtah pachan, Abraham cha Abraham le Isaac chu, le Jacob le Mose napui, napui in, kei ji ding in mipha neibolpeh in, ama chu umchan hoi, thilpha bol jing mi, murna le selna bei, lunghang valou mi, kineosah mi, damthei le miha hi hiding chule, lungset tah in, migilou le mi thangthip, chule mi lungthim phalou ho kijah ding chu ahi, suboi dau hen, kathusei ho le kalungdei ho hi neisanpeh tan, kasem, kasungpi le eihuhhingpa ahi. Amen. Matijang Secretary, tale asapa eiseipeh diuvin, Johar Chairperson. Kan diu tam. Boru kata Adonai Eloheinu melech haolam, bore pere ha'etz. Amen. Kan sei pat ta. Chapate a dinga taona. Vannoi Pakai, kachapate hi Torah simna lama hat u hen. Amaho chu tahsa le lungthim hatna nei u hen lang, umchan hoi le Torah simna lama hung kipedoh u hen. Chule hinkho sotna le hinkho phapen le Torah hetna le chihna, chule van hinna in lo dim un tin, vanchung lam lungsetna anei uva, hiche noi leiset a hi mipha hidiu ahi. Mitmu a dia phalou ho le achung uva thil phalou lhung ding ho a konin vengdoh in, nakinbolna lampi hi amaho lunglam hihen, lungset tah in namihepina alet jal in, kei le kajipan kum 70 chunglam damna hinkho hi phatna le lunglhaisel, chule kilungsetna le Kilungsetna le chamna in manglhon ing kate, kachapate le kachunate jouse Torah huba le thilpha bolna hung sunga hin puilut lhon ing katin, chule kachapate dingin jinu pha puipeh ing kate, chapate dingin jinu pha puipeh inge. Amaho chu kidalha thei lou diu ahi, chule kanatoh le kathilbol ho chunga kalolhin theina diuvin phatthei neiboh un. Amaho chunga kakitepna ho kasuhbulhit theina ding le kipah tah le bailam tah a ajiteu toh Ahinkho kamansah theina diuvin nei vangboh in, chutile amaho a kon theiga hoitah le mi thudih Israel te jouse dinga natoh pha hin tong ding hung pengdoh ding ahi. Chule kalungthim deilam u hi damtheina ding le lolhinna hihen. Keihon namin theng chu suboh pouving katin, Pathen in jahda hihen. Kachaten jong namin theng suboh pouvinte. Chule kei le kachate, chule kachilhahten namin theng le Torah jabolna chu kadohsang theina diuvin nei vangboh in. Amen. Nangma thu hitahen. Amen. Kachapa ei seipeh diuvin, Molen Phai Chairperson hintin, asapa hi Boljol Secretary. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peirei ha'adama. Amen. Nalung deilam hi hihen, Hashem ka Pathen u le, chule kapu kapateu Pathen, kapu kapateu mithengtho ho jal in kachung uva nami hepina chu neimusah un. Abraham chu mi khoto them ahin, Yitzchak chu mi thupi le mi hat ahi, Yaakov chu loupina tah a chamkim ahi. Kachung uva houtah a thu kitan ho le thilphalou lungding ho noimang in, nalhabing limnoi chu neisel unlang, keihon damna le tahsa bitna mu vinge, chule boina jouse le kichatna jouse a konin neiveng doh un, kaophalou le lhepna a konin neihuhdoh un. Chule lungboina le muthim noiya kaum louna diuvin neipanpiuvin, phatea thu tan theina kanei uva, nangma ginna le nakin kabol theina diuvin hetna le damtheina neipeuvin, kahinkho u hi aphatna lama kaman diuvin neisuhsaopeh un, chutile kabol lam jouseu kahetthem thei uva, kalolhin theina diuvin. Amen. Nalung deilam hihen. Gam Olive lei hi kihelouna hi, Pa lungsetna chan chu ki-angsah dan, ki-angsah sangin kisinsah phat ahi. Shehakol Bracha achompa eiseipeh diuvin Nu Betseba Baite. Asapa eiseipeh diuvin Nu Bina Khongsai. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shehakol hayeh bikaro. Ibol khel ho jouse Pa sim ding a ding hen lang. Chule hatdamna, Masang laiya, adamna masa ipupa teu, gamthim a um lai uva, Pathen in avan lhahna, Canaan gam a lut bang eiho jong, damna kipah a, inga jing, Eretz Israel ilhun thei diuvin Pathen in eimalsom peh u hen lang. Chule, damna nina pa jong, olam hama jong chan nei thei cheh na diuvin, eiho suhkhel ho eingaidam u hen lang, ipu ipa teu, Abraham, Isaac, Jacob, amaho chonphatna jal in itaona eisanpeh tauhen. Jing nge. Lungdei lang hen vannoi Pakai, nami Israel te lah a numei hihen, pasal hile, alen hihen, aneo hile, nangman nami takit chunga nami hepina chu lhunsah in, sen lungset tah in, agenthei nauva kon le aboina uva kon in mutoh in lang, na phattheina chun phatthei boh in, kisihna lungthim anei uva kon le na min theng jal in, amaho chu hatdoh in, hitia akijih bangin, chule hasem chu gam jouse chunga leng hintin, hiche nikho chule hasem chu khat hintin, amin jong khat hiding ahi. Ichai tauvin, abanin, second session iti diu ham chu, conduct group a khut a kan pedoh kit tai. Hello, hello. Kipa umin, Seder ichai tauvin. Nung langa ho chu neokhat na hosau, masang lang gei in akithong jingin na, neokhat vang chu na o chu hat deu le kilom in, ana kicontrol jep u te. Tu hi Zohar nute phat hi ding ahin, Zohar nute hin ipi eivetsah nom ham, ipi eingaisah nom ham ihepouvin na. Amaho phat pe taute le. Kumin Johar nu ten la ngeitah khat eihin sahpeh uvin. Tuni a lasa ding ho se sang sang a jong lasa them pen te hung hi mai thei ahiuvin, na kipa um behseh jengin. Tuhin phat aban ana chal kit utin, speech BMC Shavei Israel Manipur amate phat kahin pe e. Kipa umin, tuni nikho Rosh Chodesh loupi tah, nupi hijat la houlim bol thei dinga, damna le phat pha eipeh uva, amasapen pen in, ipu Abraham Yitzchak Jacob Pathen chu thangvahna ipe masa uvin, tuni nikho hin, amasapen pen in, Beth Shalom Chairman, Secretary le Executive Body ho ahin, chule Women Wing lang ho ahiuvin, tuni nikho a houbung hijat, houbung ijat ham, ajat chet chu kahepon, eiho Churachandpur a ding kiti le atamjo, mi hijat pi hi, sum le pai it lou hela, Rosh Chodesh a dinga panna hin lah jal uvin, Beth Shalom B Venglom houbung lamkai ho jouse le mi, houbung mite jouse le bonchauvin lhasemin, phattheina boh tauvin chu kasei doh nom hin tin, tuni nikho a hin, ivet na hile, Rosh Chodesh kiti ahile alhangpi a hin, nupi ngen, nungah ngen, alhangpi a hin ahiuvin, iga vet na hile chun, pasal jong kimudoh behseh pon pasal ahung tou hi, achat le ho kuma hi mi nga mi gup ham bou kahiuvin ahile. Nangho lah a thu hin sei ding ho, speech hin nei ding ho, jachat um thim hiuvin. Ivet na jong lang jouse chu numei ngen nahi jeh u chun. In langa jong kahin dalhah tam te langa tamjo na lam kit uvin. Kipa mama na fel thei mama uvin. Tuni nikho a hin, nikhat teng jongle kinep lel lou diu. Beth Shalom B Venglom ti center te u hi chun, akit jongle hin, akhoh le, bom khat on tha mai thei u ti chu kinep lel lou diu. Kasei doh nom hin tin, ipi lam ho jong, houbung eiho, Manipur sunga dinga, community lah len pen ahitauvin, sum le pai lang hen lang, ima jouse lang hijongle, Beth Shalom a kona Israel chedoh mong mong hi, atam pen jong hita diuvin katahsan in, ipi le tuni Rosh Chodesh kilhon a chu, tuni nikho hi vet le, pasal ho jong hi lungai, houbung a kibol behseh lou ding kagingcha in nupi ho kiti hin ahinla, ivet na hile chun keiho community jong pasal kathanom jo uvin. Thanom lheh jongleu, hol leu behseh ji ti ding ham. Pasal ho jong hung lut thei pouvin, hung lut jongle chun khoh lou hin ahinla, nupi ho jong atamjo hi, ihol u, aneo jep jeh hin, tuna hi, alhing jou tapon, ipi le, Rosh Chodesh hi, ipu Hashem in, kum 2448, chukum a pat Rosh Chodesh ana kimang pan ahin. Hichea chun, Rosh Chodesh hi adih chena sei dinga chu, Pathen, pasal ho hi thupeh ana hin, Egypt a kona ihung doh uva chun, Sinai gam hung lhun uva, ipu Mose chu Torah la dingin, ni 40 le jan 40 hi, Sinai mol langa apotdoh in ahile ahung lhun kah a chun, amaho hin ahung talou ding ahi ati jeh u chun, chea nikho le kisim khel uvin ahi ahile, hung talou dinga ana ngaito jeh uva chun, ajite ho sana bilva, khotjem, hi ho sana ho chu achom uvin, bongnou lim sem ding, Pathen khat kisem taute ti chu, hou ding atin pasal hon ana go tauvin ahile. Hichea chun, numei ho tzadik chonphatna jal a chun, numei ho chun, abilva ho sana ho ana phal pouvin, bongnou lim jong ana hou pouvin ahi, chi ahi a chu, tuni chan geiya hi, thil ho hi hung che a, Rosh Chodesh kimanna hi, pasal ho a kona kiladoh a, mopohna ngansena lhathah hi, akihet jingna dinga lhathah kut hi, numei ho hung kipe ahi ti chu, chomcha khat a kaga seidoh nom hin tin, Ipi le, tuni nikho hi Elul lha hung kipan tan, masang lai a inu teu, ipi teu, amaho khang a chun, amaho chonlem dan u le, akam a kituh them dan u, kiseiset ho abol lou dan u, aji le achate ho, ajite ho, aja bol dan ho hi, ivet a le tu khang toh hin hung kikhe mai thei tan tin, tuni nikho a nupi hung ho hi, najiteu naja pouve tina ahipoi, ipi le, masang lai ipi teu, inu teu, ahin chon phat ho chu iga gel a hile chun, tulai hin atamjon akiphat tapon, numei, adeh deh numei ho hi iga vet a hile, numei ni le thum hi ahung kisuhto a hile, aphalang sangin aselang hi asei nom jouvin, pasal hi, pasal ni le thum ahung kisuhto a hile, atamjo in alhangpen Torah thu jong asei nom uvin, numei hi adeh deh in numei hi apha behseh poi, ti ding ham. Ahi tah, ahin, ipi le, Elul lha hung hita kilhonin, tuni lha a kona hi, Selichot in simpan diu ahitan, Selichot in simpanna diuva hin, ikam u jong, tua pat kituh them ta hitiuvin, ipi le, insunga jong numei umlouvin akihithei pon, pasal seh seh in insung hi akipo thei pon, ipi le minu te umlou helin insung hi alolhing thei pon, kiddush man jeng jong, minu umlou ahile, nikhat minu umlou ahile, pasal ho kiboi jeng ahi chun, ipi le, Elul lha hung hita kilhonin, kisem tha hitin, phat in Selichot sim hitin, ngaidam thumna hi mang ti la sei nom hintin, imasang uva, Rosh Hashanah hungin, hung kit ding ahin, aban le Yom Kippur hung nalai ding ahin. Hichan geiya chu, ingaidam thumna hi Hashem in eikhohsah dan, eilungset dan chu, abe a, abe a, abe to, be, be nalai a. Rosh Hashanah Rabbah, hichan geiya chu ngaidam thumna ding chance ipeh nalai, ti chu la sei nom hintin, ipi le, phat jong kahin la sao tan aban le, BMC ho jong hung hin nalai diu ahin, tuni hin, keiho sei langa kona peh thei jong bol thei jong imacha kanei pouvin, ipi le, tuchung news dung ho jong ina mu mu jeng diu ahin, Israel langa a family um ho, anu ahilou le, acha ahilou le, asopi mong mong um ho, a list ahin kila ahile, nikhat nini ahi nalai in, aboi jah jong khat le ni aum gam tan. Chua hi boi lou diu ti chu mipi koma kaga sei nom hintin. Ajeh chu, tua chu achanu ham, achapa ham, anu ham, apa ham, api ham, apu ham, aum a, a list ipeh vang uva chu, amaho chu che jeng diu ahi tina hilou ahi chun, ana gel khel pou ahi tiuvin, ana gel them mo pou ahi tiuvin, ibon uva, idam uva ahile, Hashem phatsah hi ahile chun, mi 6000 tabang hi aganna thei pen a kitol lo ding ti ahi chun, vangphat um tah in, ipu Chivi jong chu, asavei jong chu adalha deh poi, tua hin Jews Agency a chun ama jong mopohna lentah poi in aum in, itiham khat a langa dining ho ahung uva, ahijongle interview jong hung um ding ahi chun, hiche phat jong chu ama mopohna ama letna hung um thotho ding ahi chun, aman ahin lamkai thotho ding ahi chun, achuti lou, hung kisun lel na ding le, lungneo na ding imacha aumpoi ti chu kaga sei nom hintin, iti dan a, keiho houbung sem jeng a jong, mun dang a jong um ding katahsan in, ale, tua hi, a inkote um bou kipui ding, adang ho in kati diu tam ti ho hi, kahi thei a le, ana sei nai da hi tiuvin, aphat hi hung kipan pan pan ahi chun, inkote um ho jong chesoh kei intin, aumlou ho jong chesoh kei diu ahi chun, kinem lel hel a hi, seng som ma pan ila diu chu kaga sei nom hintin, tua hi, Census hi khatvei kipe chai, Jews Agency te ahung uva, dining ho ahung uva, interview ho ahin bol thei uva ahile, hichea list apoh kal uva la khu, Judaism lut thah nom jongle insung mite ho, itobang lut nom jongle phat hi chomkhat kikhah ding ahi ta ding chun, ipi le tu hin, tua chun hin lutsah loi loi in tina hi deh poi hijongle, koi tabang ana kigel gel a, alut nom, ahilou le, haosa khu, Judaism sakho jui nom tenten um ahile chun, phat hi thakhat lhani ham khat hi bou inei tauve ti jong chu kaga seidoh nom hintin, ipi le, ibonchauva, gamtheng, i lhun soh kei na diuva hi, langa lamkai ho, langa nupi hon, taona phaten mang hitiuvin, taona man seh jongle, gon vailut theina diuvin, Sam sim hen lang ipi bolna jouse, taona jouse geldoh ding chu kaseidoh nom in tin, ipi le, kan seisau tan, kasei khel, kasei val ma jong, kingaidam kasei khat chang, khat chang ni ma le, imasang uva, ipi a humna ding hasemin, phatthei boh pi ta, kakipah e chan si tan te. Modesto, Modesto, kipa uma, tuni nikho, ni loupi tah mai, hun hoi le phat hoi eipe, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, choina sangpen ipe masa u ahi. Tuni nikho hin, vahe thei ding chun, ahung kalson jouse hi kavah mu a, kavah ngaito ahile. Egypt gam a ipu ipa te um laiya, ipu Joseph u. Amel hoi dan dan chu, agam pumpi a pasal mel hoi, tangval mel hoi pen pen ahi na toh akisai in. A en nom a, bang ong a kal a, hang kal doh teng a, hang en gu pol um ahi na toh akisai in. Tuni ahin, ami itam u, asung a um te sang a, apolam a um le tam lai ding kagingcha. Hijeh chun, tuni i program a tu hi, aloting kati nom a, hijeh chun avelin, asem choi hoi in hung kit hen lang. Akhai le kipa um a, tuni i program hi, agong gal tute hi hen lang, ahung khom jouse hi toh ta le le. Hiche hi Miss World pakhatna hi, mihing te a dinga apek chu, apakhat, amasa pen pen chu bang ahem tile, kopi nei ding mo. Evile Damkeng khan kopi nei dinga thupek eipeh kit a, apanina chu, ipu Jacob ngei ngei in, Jacob Pathen in Aigupta a um laiya Israel chate a dinga Joseph kiang a ana pe. Hiche thathak ni te kha lom thei a um jeh chun, hiche kha, akhang akhang a danbu a Mose kiang hung kipe ahi, ti pen chu ihetsa toh, tule ivah ta lang thak thak kit ahi. Chun, hiche bana chun, tuni ihun man ding te, igen doh ding te pen kha, nang le kei in isim khak lou, ihet khak lou hilou ding ahi, ihet khak sasa te ho, hung het thak kit ding ahi, ti pen chu ivah ta lang a, ivah kitsah kit kit ahi. Akhai le kipa um a, tuni organizing board, committee te lah khat in kavah ngaito ahile, kiphah lum kasa. Hithei hen lang hile, BMC level in kigong hen lang, anai, agamla umlou a, scope lian deuvin kibol hen lang hile chu, kipah um ten ding ahi. Hichun tuni hin, nupi te chung in kadin ahin, kahung dinna pen ahin ahile, lah khat in kajak acha, lah khat in kakiphalam a, lah khat in kakipah a. Nopna ni toh, dana ni toh, kipana ni nikho in kamang e, ti pen chu, ivah het diu na kadei a. Akhai le, tuni a, i program hung sponsor teu, neh le lam hin, ahilou le tha le jung itoh ta le le, community tin, mimal tin itoh ta le le. Tuni la hung kalsonna jouse u hi, keima BMC level in, hung thuk jou lou le, hung thuk jou a, hung dit jou lou ding kahi nau toh kiton in, thuk jou lou, dit jou lou ding kahi nau toh kiton in, hasem in, la hung kalsonna te, la sum le pai hung senna te jouse u, ahung khom jouse, mipi jouse, alen, aneo, ateng, akhang, a community tin in hasem in alen tamtah in hung maljol hen, ti pen chu ivah tah lang in, ivah tah pong ahi. Akhai le, tuni ithem loupi tah mai u, Sam 133 chang 1na. Ngai temu, unaute ho, kihou theng dil dil la umkhom hi anom e mo. Himai lou mo. Dan a khan akhrana mo. Nek jo a pauchapna khat igen a. Lalpa, kum tung kei in kajipa toh kum 70 eidamsah in iti chu. Hia kha nang le kei in le amen iti kha la mo. Jeh koma ma chun agentu bep hilouvin amen tu te le chang ive, ti pen kha ihet ding kadei a. Ithem ban un, petition dan in va gen iti. Hasemin damna eipe hen lang, nupan kihou thei dial dial um le hin le, insung nom kit ding hi ven mo. Panina dingin, hasemin eiumpi hen lang, talpi talpu kikal in kihou thei dial dial in um le hin nom kit ding hi ven mo. Hiti louva chun, cha le te, nu le pa, insung kituak dial dial in um kit le hin nom ding hi ven mo. Ahilou le, kouchom kituak dial dial in um le hin nom ding hi ven mo. Ahilou le, khosung kituak dial dial in um le hin nom ding hi ven mo. Ahilou le, i gamsung kituak dial dial in um le hin nom ding hi ven mo. Ahile, lam chun cha hei tin, Am Israel te a dingin, insung chet un hasemin chamna eipe tahen. Athupin, lut hitiu, tuni hun matu, Tehillim bung 81. Thathak ni a pe kul ngui tun le tin u ti, Joseph dan i va bol la kul ma bal khat. Thathak ni a te, la kipana nikho teu, la kut hun teu, la kichamna thillat teu. Thillat tampi tak a gen a. Pengkul mu le ding kha i ngaito a i sim det det ahi chun mo. Panga lam phai chu. Hiche chu, nang le kei in, i kam a pakna la, ahilou le, ama pakna thu i gen te hile, mang lou hin, pengkul le mang lou hin. Hichu bang hem iti le poimo chu. Pengkul kipen kha, nang le kei in i thilbol te kha, hasem masanga hetpi tu witness bang e ti pen kha i het diu ka vak doi a, i vak tahlang ahi. Apanina dinga, Number bung 28. Bang a gen em iti le, thathak ni chun bongchal toi khat, changbong efa, mun 10 a kena mun khat mo. Chun, belamchal khat, belamnou khat mo. Efa ahi phat tak ahile, tena ding phat ahi tale. Eiloi kha, changpah pok i du bek bek se ko mo. Ipu ipa te khat le changpah ne khai dim le la kilou e chu. Hichun, changbong efa tena ding khat, changbong efa tena ding ni ding thum ding e tin la kikhen a. Ipu ipa te su ni ngai ding ka gingcha. Hijeh chun, sa toh, me pok toh kha, eli hol khom ding u. Ahin, jeh bana chun, pakhat um kit a. Wine mo, hin tena ding khat kit kit jel e chu. Ahile, aha le nek ding, aha pani toh atui pakhat mo, kigom e chu. Hijeh chun, eiloi kha, chungga i nek le le, aha hi, tui sa kol i don le, tui kit jel hi mo. Eiloi kha, chung le noi hetpi tu nei te. Hasemin bang a gen em tile, Deuteronomy chun mo. Nangho a dingin hetpi tu lei le van hin ka koi hi ti e chu. Hiche i thilbol tapou te hi, hasem masanga eihetpi tu hi, ti pen chu i vak tahlang kit kit ahi. Khale, kipa um a, tuni nikho loupi tak hi, i kipana nikho in, ahilou le i dana nikho in, hasem hetmil lou ding, chule Jerusalem geldoh jing jing ding. Keiu, khanglai ngei hung hi ta hin, ti pen kha, eiloi, Juda te a dinga, thusom ni khat sunga geldoh jing jing te, tilak a kha, pakhat ahina toh kisai in, Jerusalem bang tobang um a, Jerusalem aphat lai ni a, leng le jal te thupi lai ni a, leng Solomon hun lai ni a, ti ta hi ti. Hasemin pilna, chilna, thepna athum a, nei le lam, sana dangka tampi tak anei lai khan ama chu aloupi ta ngei. Himaleh ama kichai phat a khan bang ti tam iti le, ipu ipa te kha akhang, akhang, akhang ahung kilou deu, ahung kilou deu phat u chun, nang le kei a ding, tuting in golna tampi tak ila tok a, hijeh chun, Asherah, sorry, Asherah lengpa akipat in, nang le kei, tuni ding hin, puimang le genthei iti ding. Haksa taka, kolkil li a thechak hi. Hijeh chun dan tale kolkil li a puikhom te le, akipuikhom hun le, simdoh kit in, hekhom kit ding hi, ti pen chu i vak tahlang a. Chun, ipu ipa te ahung kilou phat un bang ti tam iti le, i doilou lam lam in, mo, hasem doilou lam lam in, lunggol lou lam lam in i um tauva. Hichu hijeh chun, bang, aman bei a khotdoh hi, ti pen kha hetmil lou ding ka doi a. Hijeh chun, aman bei a khotdoh ahiuva, aman bei cha, aman bei ma, a kai. kaikhom kit ding ahi ti pen kha ihe sasa u toh tele i vah tahlang thah thah kit ahi. Hijeh a chun Jerusalem isunna nikho teu, tuma 9 Oct a i la mang mo. 9 Oct a i la manna nikho teu bang. Isai 66, chang 40, chang 10 apat 14 chana. O kipah tau nagu Jerusalem sunte ho ti ahi chu. Phet da mai katin mo. Phet leng dang khat chu lungsot khan tin. Achom lam in hung gen katin, gen vang tan le kingai thim in tin. Jerusalem la sun, lagu teu chu hampa gol in hung haldoh kit tan ahi ti chu. Hiche chun Jerusalem setni, Jerusalem kipana nikho tun pen kha, het teitei hetmil lou ding ahi ti pen kha i vah gen thah kit a, chun, hijeh chun tzadik tampi tah, mipil ti tai ti, ahilou le miching mithem, Hashem a ding mifel tampi tah in eila molsin limsan ding ahi. Ama, hijeh bep chu hilouvin, tu teng hin le ti tai ti, va hethei ding chun, gal jeh in mi tzadik tampi tah le eila bei maisan, eila beisan maithei a, ahilou ahile, jani vel teng le naosen ila vui nalai. Ti tai ti, hijeh chu hijeh a chun, hijeh te ho a ding a chun, mihing te a ding a hin, khatvei thi hi, khatvei hin hi, khatvei hi sotpi tah hing ding ahi. Hijeh chu bang gen em itile, Sam, Pahna Labu, Sam 90 na chun bang, mihing te hi hampa tobang mai bep hihen mo. Jingkah a hung pah a, nitah lam voi kit mai bep hi ti chu. Hijeh chu hijeh chun mihing te i kithupisakna, ahilou le i kiloupisakna hung khah tah ahi chun hampa tobang mai hi. Hijeh chun hampa te toh i kiren thei ahile Hashem a ding chu bangma kahi poi ti chu i kihet ding apoimo a, hijeh chun i vah tahlang a. Dan i gen kol kit ma a khan, lagu te chu, Isaiah lekhabu, lagu te chu hampa gol in hung haldoh kit in tin ti ahi. Hijeh chu nang mu tan la tin ti chu, i gu te hung haldoh pen chu i thagau in mu ding tina ahi le kilom ahi chu. Hijeh chun khatvei chu mihing in adol a thou kit ding, nikhat dam ding jong pha le thi kit ding kilom ahi chu. Hijeh chun i het ding apoimo kit khat chu bang ahem itile, mihing te kha leivui a sem hi, leivui ma kile kit ding ahi mo. Sam mama a, Pahna Labu ja le, ti khat i vah et kit ahile, bang gen em itile, leivui, migenthei te chu leivui lakin hung phong ding kit tin tin mo. Tasam te chu changvai lom laka kipat tin hung kaidoh kit ding ahi ti chu. Hung phong kit ding ahi ti chu. Hijeh chu ahile, mihing chu, leiset chu, lei kilen tin, lei suak tama chu hung hingdoh kit ding ahi ti chu. Hijeh chun saupi a gen lou ding ahi. A last na ding lam a chun, bang i gen em itile jolnei Daniel lekhabu 12 in tampi tah agen a, hijeh pen chu ahile tuni in gen ding in i kisa poi. Hijeh a chun Hashem in tuni hung khom jouse hi, i mitzvot bol te hi, ahilou le i thil bol te jouse hi, Hashem in ahile tamtah in eimaljol peh le ti chu i vah tahlang a, i vah gen ahi. Insung nu vangam nai pen hi ti bul toh kisai in, tuni i u i nao, ve thei ding a chun, agam theng lama ti dai ti. Genthei chu ka, mi 50 vel sotpi tah a um. Ani a tha tha lou te. Ahilou le, nang le kei genthei tah a um. Damdoi in ahi, ahilou le, koi tah mun hem. Hahsatna thu. Lungthim lungngai. Mo, ahilou, lungthim lungngai ngoi ngoi hahsatna thu tampi tah le ki um thei hi. Hiho jouse a ding a chun, Mishle mama a Proverb 15 chang 15 vah sim to hiti. Migenthei in ni jouse hahsa takin amang jing a, lungthim kipah jing te chu lui the jing gol ahi, ti chu. Hijeh chu hijeh a chun, eidou te, i melma ten, eigot lai u, eijo lai u, amau kipah ahi. Himaleh nang le kei athup te a ding chun hahsa tho ahi, ti pen chu i hetsau hi toh, tah le, hechen kit kit leuvin, ti chu i va kidoi a. Hi ka chun, tuni a hin, achom lamin ti ta hi ti. Dan ni phat tak le, Hashem program ding ahi, bang tabang ni hung um ding ahi kihe lou. Mo, dan a kha i administrator pu in, ei la kon doh peh a. Jeh ding a chun, happy pin a la kising sa hi tin, i lamkai teu, hung phat tak le, thiangtho tak a donhu zet zet thei din, a la kiging sa le hin, a la kiging san um le hin, pon vai tam deu deu po ding lom le hin, mo, ti pen chu i va ta u la, khai le, achaina lam dingin, Devarim, bung 30, chang 1 apat chang 6 chan hung sim ing katin, kahung chol phat ta le, amen, ei la tipi le chun, ti chu, kahung ton masa ahi. Hai le. Pan ta hi ti. Lalpa na Pathen un namtin laka ahung thejak na mun chet a kipat in la chung u tung ding akoi maljolna le hanse louna te hi la hun hetdoh phat u le. Tuni kahun thupeh gol a, nangma u chate le, na lungthim jouse, la ngaitona jouse uva, Lalpa na Pathen u kiang lam a, la hung kile kit u, akam sung jouse, la hun jo phat u le. Ale, ale ki, Lalpa na Pathen un, hun tung ding kit in, hun khoto tan tin, chule, Lalpa na Pathen un, namtin lak a, ahung thejak na, gam jouse a kipat in hun puikhom kit tan a. Chang 4na, kol kodong tiang a thejak a um jing ma le chin le, Lalpa na Pathen un, jeh kipat chun, hun kaikhom kit in, hun puikhom kit thotho ding ahi. Na pu le na pa teuvin, ala lunau gam chu Lalpa na Pathen un, hun pui kit in, hun losah kit in, hun losah kit in a. Na pu le na pa teu sanga tamjo le, maljolna dang tamjo, hun sem ding ahi. Amen. Chule ten thim thim bang jeng ta. Isa sa thim le. Ale, bang jong. Hiche bana chun Lalpa na Pathen un, nangmau le, na chate u lungthim jouse, thuman theina hun pen tin, tichun, la hin theina ding un, la lungthim jouse le, la ngaitona jouse un, Lalpa na Pathen u, hepi tauvin. Jen khel ken la long ta u, kingai thim in, chan chun, phat chai in katin. Hashem in lem ei tipi hi chun, agang thei pen, agin thei pen a, Elijah hung ta hen, ti chu ibon u ipausah nau ahitai. Oh, kale, kakipah. Phat aban ana chai kit utin. Special number hi tuhipa Singkhongsai K Pate hi ding ahin, hung ahi ana ama hi. Kipa umin tuhin ama phat lo dingin kou taute. Lasa thim lang kihi poi, minute chun jeh a chu Rose Cordies toh hi kipa vetsahna chu kani, Al Sharon ama hi Israel a che tan, tu ama hi aji toh ana kikhen, ajipa hi ana thi hen na. Atamjo hi ana le Eretz Israel jon ding ho hi aji asopi thi ahilou le, aji ngaina, ahilou le acha ngaina, tia hinkho mang tampi ma kidalha ahiuvin na. Ama hin chulai ana kisem kei in sah sah ahin na. Tuni kho hi Rose Cordies toh kituh hijongle, ama lung Eretz Israel angaina la hi jeh chu hung kisa le tia chu kan gel hun ahi bouve. Hello, hello. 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 Hello, hello. Hello. kagel gel in, jan nilhah in kakigeldoh nana in na. Hiche masang sese chu adang dang kagel dang jong tamtah um intin, hinla kalunggel a hi jan nilhah a, nidang a kana sei khasa, Rosh Chodesh chungchang hi toh kilhon a, Rabbi Alon Nava, ama shiur jong chu ina ngai khasa ding hintin. Ama shiur a kon chutah le Rabbi Yosef Mizrahi, ama chutah le Kabbalah dungjuiya Tehillim poimo dan pa chu hung sei katin. Hung pan pei katin. Tua ang jong sao kha mai thei, jong chom kha mai thei. Kahe milai le vang chung chom ding tin. Nidang a kana hesa ho chu kahin geldoh khai le, hung sao kit mai thei intin. Hiche ho jouse chu neina het them pi diu va chu kahung tao masa intin. Shiur iti ahile, kamasanga BMC toh Savei ten themkhat Torah thu lang in sei uvin. Kana kicha man in, kei kikot ho chu themkhat ahin sei khat lhon in. Ipi chu itale, avel in sei kit ing katin. Ivrit a chu ipi kisei ham tia le, Derech Eretz Kadma Torah kitin tin. Chuchu ipi ham tia le, Torah masanga chu umchan pha um masa intin. Chuchu ipi le, Torah hi itobang kihe hen lang, itobang kijui hen lang, achaina kona, akipan achan chu kihe jongle, umchan pha kihet lou uva ahile kana lou intin. Tuni nikho a kadeisah pen chu ipi ham tia le, eiho adia Judaism hon umchan pha hi, Torah ijil masa uvin umchan pha jo hi kijil masa le ti hi kadeisah nai kahin phongdoh masa intin. Chutah le Tehillim chu isim jing uvin, kipa ni hen lang, nop ni hen lang, chutah le da ni hile ipi jongle, ipi nikho hung jongle Tehillim isim jing uvin. Tehillim chu koi hung sut ham tia le, alhangpi a ihet u Leng David hintin. Leng David bou hilou intin, Babylonia Talmud a imu dungjui uva chu Tehillim chu koi koi hung sut ham tia le, amasapen a Adam HaRishon hintin, aban le Melchizedek, Abraham, Moshe, Heman, Yeduthun, Asaph, Korah chate, Korah in cha thum anei, Asir, Elkanah le Abiasaph hintin. Chutah le achaina Leng David. Leng David chu Tehillim jouse chu aman compile in bol te, aman abon a hin kokhom hintin. Leng David chun ipi ana sei ham iti ahile, koi tobang akipa ni hen lang, ada nikho hijongle, Tehillim simdoh ho jouse chu, Tehillim simdoh taphot chun, ama kakithopi ding tia chu ana sei hintin. Iti ahile Leng David chun Tehillim chu kum ijat ana boipi ham tia le kum 13 jen ana boipi hintin. Chuchu kum 13 chu hoiya kona aman itobanga Tehillim chu ana boipi ham iti ahile, hesa ma uva chu aman amasan pen a bolkhel chu koi ham tia ahile, aji ding nu Bathsheba chu Uriah ana pe hintin. Ama chu ana pe le Pathen chu ana pho hintin, aji ding nu chu midang ape. Chuphat a chu aman ipi abol ham tia ahile, Uriah toh kihou lhon intin, gal chungchang a Israel te gal um ding intin. Hilai chu Uriah chu gal a kon hin nang hi jin eichai pan nahi, tia asei ahile Uriah chun, hiche a hi gal a kei kache lou ahile koi che ding ham tia chu Uriah chu kipatdoh a. Chutah le Leng David chun ama hi gal lamkai dinga ana koi intin. Le ama chu gal a hung thi, gal a hung thi phat a chu aman aji ding nu Uriah ji chu Bathsheba aji dinga kipui intin. Leng David hi ama ho phat laiya leng hintin, chutah le ama Rabbi jong hi kit hintin. Leng David Psalm a chu ivet uva ahile Leng David la bol ho chu kipana lang hilou a, lhasetna lang chu, lhasetna lang pa hi tamjo hintin. Ipi jeh ham tia ahile, ama ipi ana bol a, achapa ji tamtah nei tin, chula chu atapa Amnon in ipi abol ham tia le achanu Tamar ama muna tah a, ana suhset kit hintin. Chutah le aleng hin adeina jal a, achapa mama Absalom chun amapa tha dinga ahol. Chula chu avale na aman Hashem koma ipi abol ham tia le tao a, chua chu le Tehillim ama la ho chu ahin jih hintin. Hichea gentheina atho jouse chu kum 13 lut hintin, chu la chu aman Tehillim chu ahin bol e ti pa chu hintin. Ale Leng David chun ijat tia le Tehillim hi Aleph a apat ham ti pa chu hin kit hintin. Aleph a apat na jeh chu adang umlou. Ten Commandment chu ipi thucheng a kipan ham tia le Aleph a kipan hintin. Anochi Hashem Elohecha asher hotzeti me'eretz Mitzrayim. Egypt a kona neihin puidoh pa, keima na Pakai na Pathen chu kahi. Aleph a kipan hintin. Hitobang koi tobang khat chun Tehillim hi ahin sim teng ahile, Leng David in Hashem koma atao chu ipi ham tia le, Ten Commandment a, Ten Commandment hoitah a hung jui. Hitobang level chu apha theina dinga Hashem koma chu Leng David thum kit hintin. Ahile Tehillim isim teng uva ahile, Leng David chun ipi ana bol ham tia ahile, ama hi pasal in ahinkho lhungkei a thogim genthei a thona ho jouse le, numei in ahinkho lhungkei a thogim gentheina a tho ding jouse jong chu Leng David ana tho intin. Hiche a kona chu aman ipi abol ham tia ahile, ama lungkeh lou a panga Hashem a kingai a, ama chu ana jo intin. Itobang chet a jong chu eiho jong, koitobang khat chun Tehillim ahung sim ahile, itobang a jona inei theina diuva Leng David chun Hashem koma ana tao intin. Rabbi Nachman Bar Yosef in ipi asei ham tia ahile, koitobang Tehillim sim ho jouse chun, Tehillim a kona, Psalm a kona hi ama thusim chu akimudoh teitei ding ahi kiti intin. Tobang eiho jong, nop ni hihen lang, dan ni hihen lang, ipi ham khat ito teng uva ahile, Tehillim chu isim uva ahile, eima thusim toh kitoh jong chu ina simdoh kha ding jong chu katahsan in. Hichu koi sei ham tia ahile Rabbi Nachman Bar Yosef in ana sei intin. Tehillim hi Rabbi Nachman chun ipi ana bol ham tia ahile, aman Tikkun HaKlali, Tikkun HaKlali hesa, Tikkun HaKlali hi, Rabbi Nachman Bar Yosef in Tikkun HaKlali ana bol intin. Hilai chu aman, ama masanga Tikkun HaKlali chu mi tamtah, Rabbi tamtah in ana goto kigo uvin tin, hinla amahon ana goto thei uvin tin. Ipi jeh ham tia le Ruach Neshama, Hashem a kona ahetna pau chu ana lhinglel, ti diam, ana lhing jou lou intin. Achaina chu Rabbi Nachman Bar Yosef in Tikkun HaKlali, Tehillim chapter sung chu aman ahin goto intin. Hitobang Tehillim chu isim uva ahile, a power pa, ahatna pa chu hat ahat in, hat ahat intin. Le, abana chu Chachamim hon ipi asei ham tia le, koitobang khat chun Tehillim ahin simdoh ahile, athucheng dungjuiya, vantil, thucheng khat a chu vantil 1000 asemdoh kiti intin. Chuchu Tehillim chu eipao a isim ham, ahilou ahile, Ivrit a kona English alphabet a kiletdoh isim ho, isim uva ahile, vantil ho chu kisemdoh theilou intin. Hebrew mama a, Hebrew thucheng mama isimdoh uva ahile, vantil chu kisem ding intin. Hichu hoilai kona ihetdoh thei ham tia ahile Hashem in leiset ahin semdoh a, leiset ahin sem a chu ipi ahin sem ham tia, ipi ahin sem ham tia ahile, akam a Hashem chun aseidoh a, leiset chu ahin sem intin. Hichu chu ipi thucheng man a ahin sem ham tia ahile, Ivrit thucheng Aleph a pat a Tav in manchah chu Hashem in ahin sem intin. Tobanga eiho jong Ivrit hi kiha bol hitin, isimdoh ho jouse chu a Ivrit mongmong pa ve leu hen, hitobanga vantil ho chu ikisemdoh thei diu ti pa chu, Chachamim a kona hetdoh thei intin. Aban le Tehillim poimo dan khat seibe kit u hitin. Rabbi Baal Shem Tov ihetsa diu hintin. Ama chu ipi ana bol ham tia le student tamtah Chachamim, Rabbi tamtah ana nei intin. Hiche ho jouse chu dalha a, ama hi khopa ma gache a, mi meimei ti leu hen, eiho tobanga lungmol tah ho koma gache a. Amahon Ivrit pao kisan helou, chuho chu Torah gahil a, hitia chu, ama chu amaho koma phat agamang intin. Le, hitobanga phat man pa chu achapang hon, Rabbi hon ahetdoh phat uva alungnom mo intin. Rabbi Baal Shem Tov koma chu ipi asei ham tia ahile, khulaiya Ivrit pao helou ho koma nangin phat tamtah nagasumang sang, nagasumang hi keiho din aphamo in, keiho koma phat mang in tia chu Rabbi pa koma asei intin. Le Rabbi Baal Shem Tov chun, nikhat chun, mimol ho, hitobang mimol ho toh, Chachamim ho, achapang ho chu akou khom in, Seudat Shlishi, Sabbath nia, mincha kichai a, Seudat iman pau. Chepet a chu amaho sese chu akou khom in, tua akhut uva kitusah in, tia chu Tehillim ho sim uve tia um uva ahile, chunga kona oging thu ajao uvin. Hitobang oging pa hi achapang hon, aneo uva kona, Torah jil uva kona chu ana ja kha lou. La ngai tahtah, o ngai tahtah ajao uvin. Ahile akilhau uva chu Rabbi pa chu, Rabbi Baal Shem Tov chu adoh uvin tin. Hitobang oging ho chu ipi oging ham? Aloupina lom lom e tia adoh ahile Rabbi Baal Shem Tov chun, hilaiya Ivrit pao jong helou, ipi kisimdoh ham jong helou. Ahinla, Ivrit pao pa Hebrew hi angailutna jal uva asimdoh ho, hilaiya mimol ana gel ho chu amaho lasah ahi ti pa chu hintin. Hilai kona eiho jong ipi simdoh u ham kihe hih jongle, a Ivrit pa mongmong ahatna pa chu hilai kona jong chu Rabbi Baal Shem Tov le achapang ho koma chu geldoh thei hintin. Chutah le, Tehillim poimo dan khat sei kit ing katin. Rabbi Baal Shem Tov mama hintin. Rabbi Baal Shem Tov chu ruach neshama, ama chu chunglanga chu alhagao pa hi kaltou jia, ipi thil so ding ham, ipi lhum ding ham ti ho chu aman ana he. Nikhat hi akaltou lana hi khopi khat kisuset hi chu agamu ta. Agamu tin aman taona ahet jouse hen lang, abol thei chana taona aman a, khopi hi huhdoh tei ding agot ahile, ama hatna in huhdoh jou lou intin. Ahung kumsunna langa chu ipi amu ham tia le, mun khat a, chapang khat, chapang neocha khat chu amu in. Ama hin atao ngei ngei ahi ahile, khopi chu ahuhdoh jou ding ti pa chu aman ahe in. Chuphat a chapang pa koma agachen. Chapang pa koma, nang hi na Tehillim sim hi ahat in, nang hi na tao ahile, hilai a khopi kisuset ding pa hi na huhdoh jou ding ti chu kahen, tobang na taopi ding ham tia adoh ahile chapang pan, Rabbi, kei hi imacha kahi pon, niseh a tui khai mei mei kahin tia, ni atom hol kahin, kei tao leng, kei taona ima lo jou ponte, tia asei ahile Rabbi pan, ahipoi. Ruach neshama kona, chunglang kona kahen, hitobanga na tao ahi ahile, khopi chu na huhdoh jou ding ahin, na tao ding ham tia adoh ahile, Rabbi, tia nasei ahile, kei henge tao inge tin, tin. Le, chapang pa chu atao ahile, khopi chu akihuhdoh in. Chapang pa chun ipi abol ham tia le, niseh a Tehillim hi nga vei chu abuso in tin, Tehillim mong mong nga vei buso, chuti a chu a Tehillim sim, asim jing jeh a chu hilai kona, ama khopi khat jong chu ahuhdoh jou e ti pa chu, hilai kona Tehillim poimo dan pa chu ihetdoh thei uvin tin. Chutah le Rosh Chodesh. Rosh Chodesh hi ihesa ma bang uva, Egypt a kona ahung potdoh uva chu nampi a, nampi ahung lhing uva chu thupeh masapen chu ipi ham tia le Rosh Chodesh in tin. Ijou a, Savei lamkai pan, Pa Shlomo Kipgen asei banga chu, ibol uva nampi a chu eina kipe uvin tin. Iti phat a kona chu numei te kipe ham tia le, ama sei chu hung ve sei kit leng. Bongnou le mihing ho uva kona chu pasal te kisumang a numei te kipe in tin. Ipi jeh ham tia le, bongnou le mihing ho uva chu, Moshe Rabbeinu chu Torah sang, Torah la dinga kaltou in tin. Le ahung kumsuh ahile, Am Israel te, bongnou le mihing ho tauvin. Hilai a chu Erev Rav ho bou hi kiti kit in tin. Torah sung chu hoisel a ve leu hen ipi kisei ham tia le, bongnou le mihing semchai uva chu, hiche hi Egypt gam a kona nahin puidoh pau Israel chate tia chun kisei in tin. Israel chate Egypt gam a kona nahin puidoh pau hiche hi, tia chu kiseina kona chu Chazal hon ahin ladoh uva, amaho hi Erev Rav ho ahi, tia chu ahin sei uvin tin. Hilai kona ipi jildoh thei ham tia le, eima kihi hi jongle, ikom, iheng ho chu mi phalou toh ikivoh ahi ahile, mi phalou ho gotna tobang chu ei jong gotna imu diu ahi ti pa chu hetdoh thei in tin. nahung diu ahi. Bonchauvin Chodesh Tov, amasatah in tunia Beth Shalom B Vengnu Women Wing hon hitabang Joint Rosh Chodesh organize ahin bolna hung lha jouse, BMC lamkai ho, Survey lamkai ho, chule community a lamkai ho, chule nupi ho, adeh a nupi ho, hitabang thil ahin gonnau nang suhmil jeh uvin kakipana kahin phong masa ahi. Tilkhouna hi eini peuvin, kei joh hi tilkhou ngai kahi. ITC teng le phat nei peh uva kahung ding hin tin, kimkhat in numei ho hi apahcha, apahcha jeng. Tunia Rosh Chodesh iman jong hi numei ho phat jeh khuti khati ahi u ti. Kei lah dan a hi numei ho khoh behseh ahile, tunia hi Rosh Chodesh iman. Hichu athu ngailouna lam uva, pasal thu angailouna lam uva, tai hi, hiche tabang iman u ahi. Pasal thu nangai u hen lang le, ngai kisukhom u le, na. Mi aji pate in bong nou lim sem ding, tia sana dangka toh uva, ipu Mosi thusom la, Pathen thu kimu a thi kah a. Hitabanga ajipa thu ngailou numei ho khoh dan kati. Na, aphat chu mi jong kala behseh thei. Jipa thu ngailou, pasal thu ngailou, ana hi jeh uva chu ana pan jeng u le, Pathen in aphalam tah ana heilou. Na, pasal ho thu ana nel uva, asana. Ipi ham, ahel chang jong toh lou hi la chu bong nou lim sem a chu. Tia chu, kidang tah in Pathen in, numei ho hi, pasal thu ngailou, bolsah ding ti le kilou. Ahin ama kipana lam tah chu hi dan uva ahi. Na, tia chu lhaseh a hitabang kipaman, golnop nasem u ahi, tun kahedoh. Tua hi, hiche lai khang chu hen lang jong, hi hen lang le, kabol nung khat. Pasal ho numei thu kitoh tah in kilah da hen lang le, Pathen in, asem in, pasal ho jong hi, golnop, nangho tabang a ipi ding ham tia kaginmo ahi. Ahile, hiche khang chu la ahi behseh kit ta hin, keihon upai kanei ta. Hia chu, nangho nung nung kahin jui le kit. Na, ahile, tunia jong hi, Beth Shalom nupi ho loi, Beth Shalom pasal ho, executive vaihom ho ti tate. Thu angailou jeh uva tuna hiche iman kit u ahi, kahin sei. Hichu, tuni nikho hi, Beth Shalom executive member ho in, adeh a, Beth Shalom nupi ho le khanglai ho project kana nei u. Na, hapta khat, hapta ni kichol lou hel in, en ngol lou hin, fund drive ahin bol uvin, nupi ho in chair lakh 1 man ding chat hi chol, tuni jong tuna imang uvin, chule khanglai ho, sameina, tarpaulin kihon a cho ding project a, ana kisem kit ma, tom ngai tah in bol, ahin chodoh kit u na hile. Rosh Chodesh sponsor a, Beth Shalom nupi ho le khanglai ho hi, hiche lai mun a hi chothatna mankhompi ding, neh le chah jong hoitah a sempi ding ti chu kana gel u le. Amaho hin lunglen an kan dan u hin tin, nupi lamkai ho ahipoi. Kisuh boi uva kon in kisuhkhom jong ahah tan, a group a group ma Rosh Chodesh phai langa mun a mun a pah lah dung hoi lah dung a ti vang chu aum kha tapon, kithen lang chuti tan sponsor thotho diuva, ni gonpi diuva ahile, houbung phabep khat toh kimang khom hen ti chu asei uvin. Aban ahin sei kit le, ahin sei kit u le Lamka district pumpi a, houbung jouse ati kit u le, angap le chu ti kit u pen ti chu. Alunggim ahi. Houbung khat maimai a, ipi ham khat igon lou hahsa kisa ahi na. Achu Lamka district pumpi a, ti. Achu kinel jou talou, kho thei behseh uvin, ti lou kasei. Sei ngai talou na. Achu, ahin bol ahin bol le. Tuna chu akisukhom ahi. Ajo ding jong kana tahsan lou, organize abol lou, kana tahsan lou ahi. Ahinla, asei, kithopina dan, alunggel pau chu tunin abulhing in, ahipi chu hita jongle, thil akibol phat le, aphun teitei hi na. Tunia hi aphun teitei diu kaginmo e. Tunia iphunna diu chu ipi ham iti ahile, Phabep khat chu kikhen nung le hung phun teitei dan nan ta kitho tho na. Hitabang bol tho tho in, hol len tah la pouve. Na, atamjo apam a kium e ti chu phunnoina chu um teitei ding ahi. Hol len tah chu hinge ana kila hen lang le vang chu achat lou ho dan nom ding usher ho na. Theitui hom ho kahepoi, cha hom, ne thei ipi hom jong cha, ana va, ana va din, tua hi anoi langa jong idim u, hilanga common room iti diu ham, waiting room, na, rest room langa kidim set ahin, nupi ho jeng jong asung chang phalou tamtah um nalai hin kiphalam aumin, ahijongle trial ibol u ahi. Hijat kikhop doh diu kei kana gingche. Na, hitabanga kikhop doh diu lam hi kihe le, hall len tah khat open langa restaurant lang khu, hilang khu le ilam nau jong anom anom ding ahin. Tuna hi jole ilam teitei diu hi, nula ilam diu kalung adong in. Ahi chu usher ho nunga gol ho na gel uvin lang. Hoilai hi ilam a hile mipin amu thei dem ti chu usher ho hi tua pat in plan ana bol uvin lang. Kanom in, chu tuna hi bongsa e, ipi e, an kong kisem talou ahin na. Ithanopna uva hile, phat khat Israel ikitol masang khat ve, chusanga loupi chen mang nalai u te ti jong chu, ilunggel ana koi u tin, tunia hi, naneh kha uva, naneh kha lou ham vang kahepoi, chicken pop ti naja kha uve. Ha? Chicken pop naneh diu hin tuna. Hichu chu mi a naman diu ahitai. Chule bread, na. Toh nameh diu. Hichu hung kigong thei hamham ahin. Chule, noi langa cha ima akiomsah in na. Tui tah idon diu. Tui tah ineh diu, vasiatna ineh diu. Sa le nga kihon hen lang gu kihon hijongle. Tua naneh di cheng song hi jing, nilhah le an ngol jong le khon sah lou diu chang chu, kahin hetsah nom ahi. Le neh thei hi round ni a hung kihom nalai mai thei. A last round a pa khu avah thang ho loi vang chu hung chang tapon tin. Na, avah thang chu um thei diu hin. Avah thang a chang lou hon kachang poi nati thei lou diu, iphun thei lou diu. Katepna nom pen, katilkhouna nom pen. Lam ibol phat nu le hin. Lai hol, ihol u le phat jouse isumang u hen, chu kadei lou ahi. Serial a khu cha hung che di break nei lou va. Minute khat ham khat lai hol kah uva chu kithang doh kit ta, min ngah jou talou. Ti jong chu aum jeh chun. Le achaina a hi thanom tah e, kathang e, kathang e ti la chu sakhom u hitin, hiche jong chu, phone a koina mu a nei le na. A la by heart toh, by heart lou toh, imu toh, guitar ipeh u le, ahung boi thim jiu toh sang chu a track na, a la chu nakoi uva le chi, koi ho jong chu, hiche sah na ding teng u le, hiche jong chu, gunsan ana koi uvin lang, phat sumang louvin, phat mansah louvin um u tin, achaina langa, tunia, houlim bol u jong chu anom soh kei in, BFC hon houlim anei in, Savei ten houlim anei in, chubana Beth Shalom Hajan pan shiur ilahpeh kit uvin, houlim ngaitah in pe kit uvin, le lasa jouse jong chu nathem soh kei uvin. Kei chun tabang lang chu kingailu dam heu kana het phat lou. Ngai tah tah nan sa doh in, nachung uva kipa thu kasei in. Chule lasa la, la kapachat pen, tunia thim kasah pen chu Johar te na. Ahi chu, achaina nanui u chule na. Ngai nasah dan dan nakipa soh kei chu. Adang in asah chai a hi khut nave u ya. Johar ten asah chai a chu nanui u chu, kipah dan dan chu. Ahi chu last langa anoi dan mong mong u chu. Nala chu la na. Naya kha lu mai chu chu. Ahi chu hi in, tu kit tu bana ibol phat nu le, la competition jong. Gong tau te na. Rosh Chodesh ni hijongle iman kha kit nu le prize hoi tah tah sem go te. Na. Hicha ding chu nakigong uvin lang, Kasei nom thampi aumin, sei sei leng, i khojin lo diu ahi na. Hijongle, nachung uva kakipah e ti chu neihetpi uvin lang, adeh a Beth Shalom houbung ho le organization bol Beth Shalom nupi ho, women wing ho, akipah soh kei uve. Committee jouse chunga ti chu, nei hetpi uvin lang, tuna kikhom jouse in. Chule, kave nei le tuhin, houbung houbung a class iman kit tauve le na. Chu thenai man tau chu amang lou chu khat le ni chu um mai thei intin. Hiche a hapan in pang u tin. Kidang kasatna kit khat le kapachat kit khat chu, ahung lut thah ho hi, alui hon kiphatdoh lou chu. Na, alet bet a kihilui jongle, ahung lut thah hon he masat kit ta. Ngal chu tet kit ta. Alui lang hi kingong bet iti hita vang. Na, hiche in pon tho ta in, pang u hitin, le, athah lang ho, anasat nau, atom ngai nau, akiphat tapouve. Hia chu tunia chu, ahung lut thah. Na, Ofra, ta, Kimneo, Haokip Hangsing ati dan uva. Ofra, Ora jong. Ora Hangsing Suntap jong hi. Ahung lut thah hi. Ahivang tulai pao le tunia, tulai pao a compare ati uva, ilah uva pang thei ta chu le na. Hichun ama chunga kipa thu isei uvin. Alui lang ho hi kithem lou, ama hung lut thah penpen ithem kit ta. Ilamkai uva hung pang thei kit ta hi na. Hichun hung lut thah ho, nasatah in pachatna kape in, hichu, alui hon jong, amaho chunga hin kitilkhounan lau hitin. Tom ngaitah in pang u hitin, tu sanga hoilou jo le phajo in, kithunun u hitin, kithungai le hen, thil khat hin bol di ho, koi koi houbung in thil ahin bol lai hijongle, kithanom soh kei inte ti chu kaginchat ahin, achaina mong mong dingin, tunia Rosh Khodesh, Joint Rosh Khodesh Lamka District in iman u hi, Hashem jong kipah intin, tunia hiche Rosh Khodesh kimang hi, Aliyah hin ngaisah tahen ti chu achaina kahin sei e, kakipah e. Pen kahi mai thei hin jongle, kipa umin Hashem in hitobang phat loupi tah te ho eipeh u hi. Hashem avel vel thangvah in hen lang. Mihem hinan gel u hitin hijongleu hin eilolhinsah pau, eilolhinsah tu Hashem ahin, aman dam le kipah a ikigon bang uva, phat loupi tah te ho mangchai thei, nute a dinga ikut loupi pen u, kut thupi pen ahin na. Tuni hi kangaito le kakipah behseh in houbung te, ipa te ho, u te ho chung jong chule, lamkai ho chengse jong Rosh Khodesh a tobanga hi ilhat khom lou u ahin, ilhat khom uva kipah le thanom a bahkai jouse jong ikisuhto khom thei jeh uvin Pa Hashem avel vel in thangvah in um hen. Tun, inute ho, iloi igol ho, lamkai ho deihen na jeh a chu, Penpi Laijon, Penpi Laijon kiti le, ahethem lou um mai thei ding ahin Shavei Israel na. Shavei lamkai ho jong ahung hat uva, tu imaban uva hi, itaona bang uva, ahung lolhin uva, agam theng, Eretz Israel Canaan gam, eipui lhung gangchel theina uva pan theina dingin na, amaho la ti ding ham, amaho kila choina hi, kala choina pen u hi, hiche kahin sah ding ahi. Kakipah e, Hashem loupina chang tahen. Kiti la ngeitah chu ingailha chai, ingailha kit tauvin. Ala chu ingainom mama diu katahsan in, ken jong kangainom mama jengin, akichaina lang hi toh a. La ngeitah eisahpeh u, U Kimneo chunga kipa thu kahin sei e. Tuhi aphat achaina lang hi ding ahitan. Word of thanks hi Pa Thangpao, Chief of Matijang hung hintin, ama phat ahung kichai le refreshment hung hi ding ahin, aban le main soloist hi Nu Deborah Haokip, Beth Shalom Zohar, aban le mipi lasah khomna Kathangi, Kathangi hung hintin, Aban le achaina a chu kithenlhah phat eilamkai peh diu Nu Salva Kilong toh Nu Bethsheba Baite. Hiche bou program bou inei u ahitan, tu vote of thanks sei dingin Pa Thangpao, Chief of Matijang, aphat mun lo dingin ikou uve. Tua la ingai Penpi Laijon tia ingai u. La ngai chu na. La ngai bong chun abana thu in sei di pa ngai inte. Nati vang. Mi abong ha pa hoi a hoi. Achapi la hoi lou mai chu. Chakha jang chu. Ani he masa vai ti ven. Masapen in ka houbung chankhompi jouse Chodesh Tov. Ka kiphalam thim in. Tuni nikho jo sanga Lalboi in BMC chairman pa in ahin sei ma banga chu, kei chun ka gel dan a chu pasal jong hin tin, numei jong loi le pai dimna ta ti chu ka hi. Mahet leng, tunia hi smart tha kong kivon hi. Hijeh chun numei ho lah lha hi, ka tha nom tho. Ani he phim lou jeh chu kong kivon hi le ti hi. Ani he masau ti vin. Kipa thu seina ding, vote of thanks ahi. A vote of thanks jong chu ini sei, amasanga hung dingdoh jouse chu sei chai jou kei ta. Ipi sei be diu ham. Na mel u, ka mun, ka ven ahile. Ka mu kha behseh nahi pouvin. Ahinla, ka het kha ngan sin toh na kilou kit uvin. Ka jachat thim in. Ka lung avai. Masanga la sa hon, la sa konu le ipi sei va. Ka o a nani ngai lou diu. Athu a nani ngai diu e. Tin, atao masa ji. Tuni nikho hi, kei jong kahung tao nom e. Tuni kipa thuseina hi, Ivrit pao a sei ding kati, kana ti e. Kana kigong e. Ala, kavet na hile. Ivrit pao hi, ahe i tam behseh lou diu. Kei jao nai na. Chua chu. Thadou pao a kan sei ding tai o. Chua chun. Thadou pao a kasei vang chu Ivrit pao a asei e, ti nani, ani ngai uvin e ti chu. Kahung tao nunung kit in tin. Tuni vote of thanks sei dinga kahung kigot na hi. Ham, kitile. Hilanga organizing committee, program making committee hon phone hin bol in. Pau tuchung, nang jong program khat bia hung jao in, kana min chonsah diu ahi ati. Ken jong kakiphalam in. Ahile, asei teitei uvin. Hiche phat chun, ken jong kanoppi tan ahile. Tuni public speech kabolna hi, a first toh kakilo vang hi, a first ahipoi tiang hi, kan sei. Public speech kabolna, ka first public speech chu, neokhat nan hil chen tadi leng. Kei hi sepai ana pang kahi. Tulai a aminthang Kashmir la dinga Kupwara, Tangdhar kiti LOC toh kinaicha khu posting kahi. Ahile ka headquarter uva, khatvei ka headquarter Kupwara chun in posuh tauve. Imu pouvin. Headquarter a nache ding tai, kache. Ahile kalhun le sap bol in eibol jing u. Ken jong. Ipi thu, ita di, ipi, athu la la kihel. Ahile nahet u chu la sepai a chu. Nilhah lang la kisang te ang khu la na. Nilhah lang kan san u ta chu. Nilhah lang an ni kon an chu. Sap pai. Ngo. Haokip. Nang toh i tou khom de. Te ba khan a kang tou khom ana. Ahile. Khatvei nivei hung kidon jou ahi. Thai nikho Good Friday hin. Good Friday a khu nangin topic nasei de. Ei Christian kilou ahi ti. Chu chu kasei thei ding kati kada le. Ahivang chu la, ai khat lang ho chu hat hi tan tin na. Chai chai na chu. Ilung jong chung li ni tan tin. Okay, okay kati. Jingkah la kong kitho doh chu hoi lang okay, okay kati chu. Kisihna kiti mai ta chu. Achu sap pa koma ka gali chi kit. Bhai sahab, kei Christian jong kahi poi, hiche topic hi kala thei lou de, CO pa kom dung ngai tan. Program ho jing kichai u ke ta. Mo sei sei ne. Van ka van na sang le ka lim ki ke chu hung su lo ta chu. No na tu kha nai lou mai ti tu ya na. Ta chu upai um ta lou, in langa phone bol thei thei ka bol, ni ti kisei ham. Ni ni loi loi ni ne. Ni kha tu ka ne tai ka ti. Friday nia chu upai um lou pha chu ka dingdoh a, ka stage a kidingdoh, kisei ta chu. Baihat na kisei ta chu kol pao a. Ahile, ka hung kum lha chu chapa. Achop lam a, ta koi ta kibong si su ji. Na chia chu, nute ho, kan thumop masat na hiuvin, tang, kipa thu kan sei chai chai le, ti kha chu in bol kha vin. Tunia hi, kanu kan pui he. Chulai a chu kanu um lou he, oh. Chia chu kan hil theng masat na hi. Tin, tun, vote of thanks a ni lut tau te na. Amasapen in, Organizing Committee in kipah le thanom tah le lunglut tah a Rosh Chodesh manna ding program ho ahin gon uva, kipan thei le chalha thei ding le tu chan gei, vote of thanks chan gei chan mangchai thei ding a eikoi pau, pau Hashem loupina eipe masapen uvin. Chule Program Making Committee in eiho Lamka area ti ding Churachandpur district sunga um Beit Shalom community jouse, team le hetsahna ahin neina chunga, houbung tina lamkai ho, minu mipa te ho, nopna, phatsahna nahin neinau toh kilhonin, houbung jouse chunga kipa thu isei uvin, chule tahsan in tuni nikho a amun mun, amun tah a hung kalsonga hung lha jouse chunga kipa thu sangtah kisei e ti hi in seidoh nom u hintin, chutoh kilhonin, adeh a program a hung min chong conductor Nu Ora Suantak ahin, welcome speech nu ahin, welcome song bol ho ahin, Tehillim sim ho ahin, Seder lamkai in bol ahin, chule Halakha hinsei, Barakha hinsei ho ahin, lasa ho ahin, chule BMC India te ahin, Shavei Israel Manipur ahin, chule Seoul eilahpeh pau ahin, tilkhouna eineipeh pau ahin, bonchakei chung uva Program Making Committee thakhel in kakipana thu kahin phong in ahi. Avat um nalai kipa thu seina chu. Kei jong lhinglel tah jongle, son tah le, ginchat tah le, ngailu tah a, vote of thanks sei dinga panmun neipeh jiuvin, program making committee ho chunga kakipana kahin phongin, ipi ti ham khat, alah dan hin kathip lou ham kahepon. Iti ham khat kagel lai le, Pu Ngamsei comedian pa chun henu chu lana. Ama thusei chu kagel doh khat um chu. Nilhah langa New Bazar la kache to a le, mi khat pa, tolam ni kijam in, lam kasung kei po he tin. Kei thu thu he ti jeh chun ama hi ken kapo le, lam kasung hi kei po he ta he la, tia, kapo he ti tabang a chu. Program committee in, achaina vote of thanks sei a in ngansi na chung uva hi. A program making committee chunga chu kei kahi ham kati a, kakigel kit e. Hijeh chun aneipa dan in kakigel in, kakipah in, hitabang thilgon ahin gon na chung uva, Beth Shalom, Vengnom, Women Wing ho chunga, avel vel in kakipana thu kahin phongin, thu seikhel, seivat, seilhing la lamai le, ana kihethem u tiuvin, tuchung Elul Rosh Chodesh iman nau hi, mun hi Green Hills Resort ahin na, kum kit teng le vang, Israel muna mang tau hite ti chu. Ka nom hin tin, kipa e sei, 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 ba. Hi dei tan refreshment hi usher hon hin hom uvin tin, aban refreshment hung kichai le main soloist Nu Deborah Haokip, mipi lasah khomna kathang e, achaina ding hi kithinlhah phat, kithinlhah phat hi ipi ithinlhah diu ham, mipi jouse ilungdon mai thei u ahi in na. Hiche lai a hi ithinlhah diu hi imacha dang ahipoi e, ichonsetna ho bou ithinlhah diu ahi e, o, itahsa chung uva thil ho hi ithinlhah diu ahipoi e ti chu hetsahna kanei na ahiuve. Kum 9000 len hung da. Bethsheba Baite, naphat mun hon nasatah a lo hon dingin kahin kou ve. Pakai.